Ti panangipaay ti regalo, ken panagtulong, kadagiti kakabsat a nakurkurang laeng, ti inda pagkasapulan ti innaldaw-aldaw nga inda panagbiag. Dagiti addaan sa gubanit, pakairamanan, dagiti addaan rangkap, ket maysa daytoy amandar, wenno tignay, manipod iti ngato, wenno ken ni Apo Dios. Kas agbinulan nga isaysayang kat ti JCQ Online TV Channel, ti mangipaay kadagiti kiddaw, dagiti mapili ti JCQ Multimedia Services, ket naiyawatan ti wheelchair ni Nathaniel Pagdilaw. May sa akabsat nga addaan cerebral palsy at taga-barangay Badjo, pinili Ilocos Norte. Ni Nathaniel wenno natnat, ket kiddaw ti mother na itay kalabes, ang maipaayan ko ma ti wheelchair, aday to'y ket dakkel ang makatulong kanya na. Tapnon ti kasta, ket makaaliwaksay, ken makita na met, ti aglawlaw iti lugar da. Iti na panagkasangay, iti kaday ti abulan ti Hunyo, petsa 6, tawen 2022. Ket mismo nga rod, ang nagturong ti grupo, ti JCQ Online TV Channel. Tapnon ti kasta, ket inyawat tayo ti wheelchair, ken dagiti na duma-duma, a regalo ken ni Nathaniel. Naimbang nga orasyo amin gagayam kaya nagabsat iti karita gundaway ket datoy mismo ditoy pagtayngan manen da ading Nathaniel Pagdilaw, and of course iti pagtayngan da mother Euphemia Pagdilaw. Tapno di kastakat imay tayo inyawat datoy regalo nga ditoy gagayam kaya absat ket may sa wheelchair. Kalpasan nga intay in feature itay kalabes ket ado dagitay supporters tayo, ado dagitay followers tayo nga nangipaay iti regalo ken ni Natnat, mga kaibigan. So pagyamanan tayo isuda. Thank you very much kariso amin nga nangipaay iti regalo. Iti karay ito'y Micah 29th birthday na, mga kaibigan. So thank you very much ken ni Sir Rolando Madamba iti isla iti Hawaii. Maraming salamat po. Kaya napagyamanan tayo pa ni Mama Mary Rose Mandak Agag nga aday iti Hong Kong nga isuna ket taga Marcos, Ilocos Norte. Kaya napagyamanan tayo pa ni Sangguniang Bayan member Dante Dan Langgaman iti Paway, Ilocos Norte. Kaya of course ditay maysa kadagiti mga ayat iti channel tayo nga JCQ Online TV channel ni Tita Rose nga ade ijay Canada. Maraming salamat po gada kay amin as nga pada. So kalpasan dedi intayo panangi istorya, panangi feature iti channel tayo JCQ Online TV channel, mga kaibigan, kat ado dagiti nalubag iti kaririknada. Tapno di kastaket maipaayan tayo iti regalo ni Nathaniel iti karaytoy nga ina panagkasangay iti karaytoy atawen. Thank you very much po kada kay amin as nga pada. Napalaos ti panagyaman ni Manang Euphemia, ina ni Nathaniel, kadagiti nangipaay ti regalo iti anak na. Naimbag nga orasyo amin, no, umunaman pa iti amin, kaya ko ti agyaman kin ni Apo, no, asino kayo man nga inusar na, sino kayo man nga, no sino kayo man nga kinulding ni Apo ti puso na, no siya sino kayo man uray ka di madida kayo nga mga makita wano nakitkita ni Apo Diyos lata ti pangipeksaa ti panagyaman ko ta isuna ti umuna tada kayo ti inarama na
nga mangitid amin kadagitoy nga regalo para kinta anak ko. Agyaman na unay kada kayo. Tada kayo kaadaan kayo ti natulong nga puso. Ti kun kuna ti bagi. Adu ti makabalin nga tumulong. Ngam adalaeng dagitay na adalaeng dagitay na nadalos ti puso na, natulong ti puso na, naaya, nadungo ti padada nga tao. Kuna kada kayo apo, no sino kayo man. Ikarkararagan kayo nga dagitoy na itidyukan ti anak ko. Mamin nga pulo ka di nga ribribo nga isublin to ni apo dagijay nga na itidyukin ni na agyaman nagkada kayo. Ma'am, sir, no sino kayo man. Ti panagkunak adu dagiti na baba ng tao ngem adamo dagitay naba nang talaga nga ti panagpuspuso da ke nalakalaeng tumulong da kadagiti awanan kadagiti nariga nga kasla kada kami siya ma'am sir awanan na kunti asawa ke nagriga para ti may nga ina nga adakastoy nga anak ko nga awawiro haana pa ure kaya ko kumati mapan makiteged nagriga ko nga panawan awan mo ti mangkir kanya na taltalo ti anak ko kaawan digijay duwa nga anak ko ditoy abay ko ke awan ti mangkir kanya na iso nga siya lata ti may nga mga aywan king kwana ke agyaman na akin ni Sir Joey ta isumo ti inarama ni apo inarama yung nga mangi danon kadagitoy nga tultulong regalo para ta anak ko ni apo Diyos iramraman kayon tulat ta ma'am sir nga ikarkararagan ta malaglagi kayon tulat ta ada dun tupay ti itod ni Apo. Ni Apo Diyos ka talaga nga naimbag. Agyaman na ti JCQ, ni Sir Joey, tanaanos nga umay, nangipadanon ka dagitoy. Naanos naragsa, kaslang kabagyan na kami. Tatay ko na akong titumulong ko, awan ti pilpilyon na. Agyaman na ma'am, agyaman na sir. Tay ko na akong uray ti kay kadi nga makita. Ikarkararagan kayo, iramraman kayon to nga, ikarkararagan ka, dagiti karkararag ko. Ni Apo Diyos ti makaamo kata kayon. Mangisubli, kadagito'y intat yung nga regalo tayo anak ko. Thank you, thank you. Agyaman kami unay-unay, Apo. Agyaman kami unay-unay. Thank you very much. Kadagiti followers, viewers, can sponsors the JCQ Multimedia Services can JCQ Online TV Channel. Ket napalaos ti inak panagyaman kada kayo. Ket sapay kuma, tad adupay, dagiti maipaayan tayo ti tulong. Wenno regalo, ken ragsak, kadagiti kakabsat, anakurkurang laeng, ti inda pagkasapulan, iti inaldaw-aldaw. Ni Apo Diyos, ti mangipaay, ti adupay a blessings kada kayo. Maraming salamat po.